Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no peb rov qab los sib ntsib nyob rau kuv txoj kev tham zaj no thiab. Mas zaj no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1960 tej no xwb. Es cia peb los mloog kuv tham txuas mus ntxiv seb nws yuav txaus ntshai thiab lom zem mus zoo li cas. Nyob rau yav puag thaum ub ces txawm muaj ib tug hluas nyob rau hauv ib lub niag zos. Ces tus hluas ntawd nws yeej niaj hmo mus yos hluas nkauj nyob rau tom Hmoob lub niag zos sab tod. Ces ntawm tus hluas ntawd lub zos mus rau tom Hmoob lub zos tod ces nws yeej taug kev mus kab hais tias li 30 nas this thiaj li yuav mus txog tom Hmoob lub niag zos tod. Ces tus hluas no nws mus tham tham hluas nkauj nyob rau hauv lub zos ntawd. Mas tus tub hluas no mas nws lub npe hu ua Keeb no na. Ho nws tus hluas nkauj nws mus tham tham nyob rau tom lub zos tod ces lub npe hu ua Ntxhias Mim. Ces Keeb mus tham tham Ntxhias Mim thiab Ntxhias Mim kuj nrog nrog Keeb hais lus. Ces tham tham mus tham ntev ces nkawd txoj kev sib hlub zoo zoo kawg nkaus li lawm. Mas nyob rau li hmo no Keeb mus tham tham Ntxhias Mim, Keeb thiaj li hais rau Ntxhias Mim hais tias, Ntxhias Mim, hmo no kuv tuaj nrog koj hais lus, es ntshe kuv mus kuv yuav mus pab kuv niam kuv txiv nkawd ua qav ua num, ua liaj ua teb kom tag es ntshe kuv mam li tau tuaj nrog koj hais lus dua. Es koj nyob los koj tsis txhob ua lub siab phem rau kuv, muaj Hmoob tuaj los koj qhia rau Hmoob hais tias koj muaj kuv lawm es tsis txhob nrog Hmoob txuas ncauj txuas lus. Es kuv rov qab mus tsev zaum no es ntshe yuav ntev kuv mam li tau tuaj cuag koj, vim hais tias tej liaj tej teb los fab fab kawg nkaus li. Es ntshe kuv yuav mus pab kuv niam kuv txiv nkawd dob nplej kom tag kuv mam li rov qab tau tuaj cuag koj dua. Ntxhias Mim thiaj li hais rau Keeb hais tias, Keeb, koj tsis txhob mus ntev ntev es kuv nco nco koj. Es yog hais tias hmo twg kuv tsis tau nrog koj tham nrog koj txuas ncauj txuas lus ces kuv twb laj laj pw kom dhau hmo. Es koj tsis txhob mus ntev ntev, es koj mus ua teb tsuag tsuag kom tag es koj rov qab tuaj cuag kuv mog. Ces nyob rau hmo no Keeb kuj nrog Ntxhias Mim tham tham txog ib tag hmo, ces Keeb thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau li hmo no ces lub hli kuj qaim qaim hli kawg nkaus li. Ces thaum Keeb los mus tsev ces ua cas Keeb los txog rau tom ib lub nyuag tiaj nqeeb, ces yeej qaim qaim hli. Ces Keeb los ces txoj niag kev hla los rau ntawm lub tiaj nqeeb ntawd ces cua yeej tuaj nplawm ntws, ces tej niag ntsis nqeeb ntawd yeej co mus co los sib tshiav pes daws li. Mas nyob li hmo no mas yog hais tias muaj ib tug neeg taug kev tom hauv ntej ces koj yeej pom nws li no. Ua cas thaum Keeb taug kev los txog ntawd, cua tuaj txias zias, ua cas Keeb saib rau tom hauv ntej, Keeb txawm pom ib tug niag dub txoog taug kev ua Keeb ntej tod. Ces Keeb kuj tsis nco qab ntshai, kuj tsis nco qab xav txog hais tias tus tod yog dab los yog neeg thiab. Keeb kuj xav hais tias ntshe yog cov phooj ywg uas nyob hauv zej hauv zos lawv tuaj mus yos hluas nkauj rau tom lub zos no, es ntshe lawv los mus tsev zoo ib yam li Keeb thiab. Ces Keeb caum caum qab tus dub txoog tod, caum caum nws qab los ua cas Keeb caum tsis tau nws li. Ces Keeb saib saib mas yeej tsis deb li thiab os. Ces ua cas thaum ntawd cua tuaj txias zias ua rau Keeb ib ce xob vog, pob qa kawm mas sawv zom zaws. Ces Keeb mam li nco ntshai, Keeb mam li nco xav txog tias, ub, xyov tus tod puas yog neeg lauj? Dhau qhov no lawm tod es twb yog ib lub nyuag roob toj ntxas nyob rau tod xwb, es xyov tus tod puas yuav yog neeg li tag npaum li no lawm. Yeej yuav tsis lam muaj ib tug tib neeg uas yuav taug kev ntuj teb ntuj tag hmo zoo li no li. Mas tej zaum ntshe yuav yog dab xwb lauj tus tod. Ces Keeb caum qab saib saib ua cas tus dub txoog tod nws taug kev nyuj nyo nyuj nyo mus rau tom ntej tod ces nws ho ncaim mus rau hauv qab ke no mus puag tod lawm. Ces thaum Keeb los txog rau ntawm qhov tus dab poj ntxoog ntawd ncaim mus rau hauv qab ke hauv, Keeb yeej rhiab pob tw kawg nkaus li. Ces Keeb thiaj li ua siab tawv qhawv taug kev hla dhau kiag qhov ntawd los mus tsev lawm xwb. Ces thaum Keeb los txog rau tom ntej, tom plas hav zoov tom no yog ib lub roob toj ntxas, mas txoj kev taug los mus tsev thaum los txog rau ntawm lub roob toj ntxas ntawd, ces nws nkhaus ua kiag li lub luj tsib no. Mas Keeb yeej ntshai tsam Keeb los txog rau ntu ntawd es Keeb pom kiag ib tug me nyuam dawb paug nyob rau pem thiab mas xyov Keeb yuav ua li cas lauj. Mas Keeb lam los lawm xwb, lub siab mas yeej ntshai ruaj rwg li. Txiv neej yawg lam ua lub siab tawv qhawv taug kev los mus tsev lawm xwb. Ces Keeb kuj los tsis muaj dab tsi, kuj los txog rau tom zos, kuj los phov phov qhov rooj. Ces Keeb niam Keeb txiv mam li qhib qhov rooj ces Keeb mam li los mus pw lawm. Keeb kuj los mus pab cov laus ua liaj ua teb ces tsis muaj sij hawm yuav mus cuag Ntxhiav Mim li lawm. Ces tau ob peb hnub tom qab ces Ntxhiav Mim thiab Ntxhiav Mim ib tug niam hluas nkawd txawm mus pem teb. Ces thaum nkawd taug kev mus pem teb ces Ntxhiav Mim kho kho siab kawg. Ntxhiav Mim txawm de tau ib daim nplooj coj los qw qw coj los tshuab tshuab nplooj taug kev. Ces Ntxhiav Mim tus niam hluas txawm hais rau Ntxhiav Mim hais tias, Ntxhiav Mim, ua cas koj pheej yuav tshuab nplooj ua luaj li es yuav kho koj siab tag npaum na? Nyob tsam ib pliag wb ua teb tsis qig ces niam thiab txiv nkawd tuaj nkawd yuav yws yws wb. Ces thaum ntawd Ntxhiav Mim thiaj muab daim nplooj pov tseg, ces nkawd ib viv ncaus thiaj li taug kev maj nroos mus tom teb lawm. Thaum nkawd twb mus ua ua teb, Ntxhiav Mim kho kho siab ces Ntxhiav Mim tseem seev kiag lub me suab kwv txhiaj hais mas kho siab zim xwb. Ces Ntxhiav Mim hais ib txwm tas ib txwm tuaj lauj. Ces nyob rau hnub ntawd nkawd kuj ua teb ib hnub tsaus ntuj, ces nkawd txawm los nram lub tsev teb, nkawd mam li los npaj hmo, los ua hmo noj tag ces nkawd mam li pw. Ces nyob rau li hmo ntawd Ntxhiav Mim tseem hais rau Ntxhiav Mim tus niam hluas hais tias, Ab niam hluas, kheev lam hmo no es kuv tus hluas nraug lam tuaj ua wb luag pem teb no mas yom, ces ntshe nyaj wb yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Ces Ntxhiav Mim thiab Npauj nkawd sib tham ib nyuag pliag, ua li cas nyuam qhuav pib yuav tsaug zog xwb, ua cas txawm hnov ib lub niag suab taug kev nyuj nyo nyuj nyo los puag tom ntug teb tod los. Ces Ntxhiav Mim mloog mloog, ua cas yeej hnov zoo nkaus li ib tug neeg taug kev puag tom ntug teb tod los tiag tiag li lawm. Ces nws txawm taug kev los kiag rau tom Ntxhiav Mim nkawd lub tsev teb. Nws los ncig kiag ib lwm lub tsev teb ces taug kev los nres kiag ntawm lub qhov rooj lawm. Ces Ntxhiav Mim mloog mloog ua cas los nres twj ywm ntawd tsis nti li lawm. Ces Ntxhiav Mim thiaj li hais rau tus niam hluas hais tias, Tus niam hluas, puas hnov zoo nkaus li muaj leej twg taug kev los nres ntawd? Ces tus niam hluas tig los ces tus niam hluas ncab ncab ib ce, ces tus niam hluas rov qab pw lawm xwb. Ces Ntxhiav Mim mloog mloog ib pliag cas tsis hnov tus ntawd nti li. Ua cas Ntxhiav Mim txawm hnov lub suab hu hu Ntxhiav Mim no lauj. Ntxhiav Mim, Ntxhiav Mim a, Ntxhiav Mim. Ces ua rau Ntxhiav Mim ib ce mas xob vog pob qa kaw sawv zom zaws li. Ua cas Ntxhiav Mim mloog mloog tus niag nyob sab nraud mas ua pa hlob hlob, ua pa hlob pa yau li na. Ces Ntxhiav Mim mloog mloog ces txawm hnov tus niag nyob sab nraud taug kev tib tauj tib tauj tib tauj no rov qab mus rau puag tom ntug teb lawm. Mas Ntxhiav Mim yeej mloog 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 ib nyuag chim zog tsis hnov dab tsi lawm. Ntxhiav Mim mam li kauv pam vov taub hau ces pw ntsiag to ib hmo lawm thiab. Ces tag kis ntawd Ntxhiav Mim twb sawv los rauv taws ua ib lauj kaub mov cia rau ntawm ntug cub ntawd lawm. Ces Ntxhiav Mim txawm tawm mus ncig qab teb luag teb mus de tej nyuag ntsis taub puag nram tej nyuag qab teb nrad coj los ua tshais noj. Ces thaum Npauj sawv los, Npauj txawm hais tau ib tshob nyuag dej coj mus ntxuav muag rau sab nraum lub nyuag tsev teb nraud. Ces ua cas Npauj tab tom muab tshob nyuag dej coj los ntxuav muag, Npauj txawm tsa taub hau saib rau nram qab teb, ces txawm pom Ntxhiav Mim mus de de tej nyuag hmab ntsis taub nrad. Ua cas Npauj saib kiag mus rau pem luag teb ces txawm pom ib tug niag txiv neej sawv nyob rau pem luag teb pem. Ces Npauj mam li tsa taub hau saib tseeb tseeb na has, ua cas tus txiv neej pem tib tug niag txawv txawv sawv tib tug niag ntseg ntsees, ho zoo nkaus li es ib rab nyuag khib thiab. Npauj saib zoo zoo ua cas ho tsis yog ib tug niag txiv neej hos, ua cas yog ib tug niag dab tuag sawv ntseg ntsees pem luag teb pem. Tsis yog es rab khib, es tib tug niag nees, ho tseem pom cov niag hlua khi khi nyob rau ntawm nws tej niag duav ntawd thiab. Ces tus niam hluas Npauj no nws saib ces tus dab tuag ntawd yeej sawv ntseg ntsees saib ntsoov nws tus niam laus de cov niag hmab ntsis taub nyob rau nram qab teb nrad. Ces pheej co co tes co co tes rau tus niam laus lauj. Ces thaum no tus niam laus de de hmab ntsis taub ces tus niam laus twb tsis paub dab tsi li. Ces Npauj ntshai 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 ces Npauj cia li nqa kiag tshob dej rov qab nkag nplho mus rau hauv lub tsev teb. Ces Npauj cia li mus zaum hauv lub tsev teb hauv tos tos ib pliag tus niam laus de zaub los txog. Ces tus niam laus los txog hauv lub tsev teb ces tus niam laus saib ua cas tus niam hluas zaum tib pob nyob rau ntawm lub ntug cub. Ces Ntxhiav Mim saib cas zoo nkaus li Npauj ntshai dab tsi. Ntxhiav Mim txawm muab cov niag zaub ntsis taub coj mus txawb rau pem lub txee pem. Ntxhi Mim mam li los zaum ntawm lub ntug cub nrog Npauj. Ces Npauj mam li tham qhia rau Ntxhi Mim hais tias, ua cas tag kis no Npauj sawv los mus ntxuav mov sab nraum zoov, es Npauj txawm pom ib tug niag dab tuag co co tes rau Ntxhi Mim. Es tag kis no Ntxhi Mim mus de zaub nram qab teb es Ntxhi Mim puas pom dab tsi? Ces thaum Ntxhi Mim hnov Npauj tham li no tag, ces Ntxhi Mim mam li tig ntshai. Ces ob nyob rau li hnub no Ntxhi Mim thiab Npauj nkawd tsis xav ua teb li lawm lauj. Nkawd txawm ua tshais noj tag ces nkawd txawm nyob nyob hauv lub tsev teb ib nyuag pliag twb yuav tav su. Ces Ntxhi Mim thiab Npauj nkawd cia li npaj nras ces taug kev los mus tsev lawm. Ces thaum nkawd los txog tom tsev ces Npauj kuj tham tej nyuag xwm txheej uas nkawd tau mus pom nyob rau pem teb. Nkawd kuj muab coj los tham rau niam thiab txiv mloog tag ces niam thiab txiv kuj cem cem nkawd. Ces Ntxhi Mim niam thiab Ntxhi Mim txiv nkawd kuj hais tias mam li ua ib thaj neeb kho Ntxhi Mim thiab Npauj nkawd. Ces tau ob hnub tom qab tus dab laug lawv txawm ua ib qho niag nyuj dab, ces Ntxhi Mim niam thiab Ntxhi Mim txiv nkawd txawm mus koom tus dab laug lawv ua nyuj dab nyob rau tom tus dab laug lawv lub zos tod. Ces txawm tsis tau los ua neeb ua yaig kho Npauj thiab Ntxhi Mim nkawd ib viv ncaus. Ces nyob li hmo no tsaus ntuj Ntxhi Mim thiab Npauj nkawd mus pw nyob rau tom nkawd lub txaj. Mas hmo no Ntxhi Mim pw pw ua cas ib chim zoj Ntxhi Mim txawm hnov ib lub nyuag suab taug kev tuaj puag tom ntug zos tuaj, ces txawm taug kev tuaj mus nres kiag ntawm Ntxhi Mim sab phab ntsa tsev. Ces Ntxhi Mim txawm pw sab hauv txaj hauv mloog mloog ib pliag, ces txawm hnov ib lub me suab hluas nraug hu Ntxhi Mim lub npe tsa tsa Ntxhi Mim hais tias, Ntxhi Mim, Ntxhi Mim, koj puas tau tsaug zog? Yog tias koj tsis tau tsaug zog koj puas khoom sawv los nrog kuv tham ob peb lo na? Ces thaum Ntxhi Mim hnov li ntawd ces Ntxhi Mim kuj xav hais tias yog tej hluas nraug pem tej nram tej tuaj nrog Ntxhi Mim txuas ncauj txuas lus. Ces Ntxhi Mim twb xav xav ib pliag, vim tias Ntxhi Mim tus hluas nraug Keeb no nws twb mus ntev ntev cas tsis pom nws tuaj nrhiav Ntxhi Mim, es ntshe nws twb mus muaj hluas nkauj tshiab mus muaj dua tus tshiab lawm los twb tsis paub. Ces Ntxhi Mim thiaj ua ib siab teb tus hluas Hmoob nraud hais tias nws yog leej twg, nws nyob qhov twg tuaj ua cas nws ho paub Ntxhi Mim es nws ho los tsa Ntxhi Mim. Ces tus hluas sab nraud nws thiaj li hais rau Ntxhi Mim hais tias twb yog nws pom Ntxhi Mim khob khob siab es thiab nws nyiam nyiam Ntxhi Mim kawg li, nws thiaj li los nrhiav Ntxhi Mim los txog rau ntawm no. Ces Ntxhi Mim thiab tus hluas nkawd txawm sib tham sib tham ib nyuag pliag. Ces ob Ntxhi Mim los mloog nws lub suab los cas yuav hais lus tau qab zib ntxiag xwb, yuav txawj hais lus zoo ua luaj li, ua rau Ntxhi Mim lub siab cia li muag. Ces nkawd txawm tham mus tham los twb txog ib tag hmo, ces tus hluas nraud los txawj txawj tham nrog Ntxhi Mim kawg li. Ces Ntxhi Mim txawm muaj muaj siab rau tus hluas nraud lawm thiab. Ces hmo ntawd nkawd kuj tham txog ib tag hmo, tus hluas nraug nraud mam li taug kev rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau hmo tom qab Ntxhi Mim nyuam qhuav los pw ib pliag zoj xwb, ua cas aub tom zom zaws puag tom ntug zos tod los. Ua cas thaum aub tom tom tod los ntsiag rau pem Hmoob ib lub niag maum kaum tsev pem, ib pliag zoj xwb txawm sim hnov tus hluas nraug rov qab los tsa Ntxhi Mim dua. Ces Ntxhi Mim txawm rov qab sawv los nrog nws tham lus dua lauj. Ces hmo no nkawd kuj sib tham mus sib tham los, ces Ntxhi Mim txawm nyiam nyiam tus hluas nraug no lawm thiab lauj. Vim hais tias tus hluas nraug no nrog Ntxhi Mim tham mas nws txawj txawj tham, txawj txawj hais lus, ces cia li ua rau Ntxhi Mim cia li hnov qab txog Keeb li lawm. Ces thaum Ntxhi Mim muaj muaj siab rau tus hluas nraug no mas, Ntxhi Mim yeej tsis tau paub hais tias nws yog ib tug hluas nraug dab xwb no. Ces nkawd kuj tham tham ib tag hmo, ces tus hluas nraug dab no nws txawm rov qab taug kev mus tsev lawm. Ces nyob li ntawd Keeb, Keeb yeej tseem pab Keeb niam Keeb txiv ua liaj ua teb nyob rau puag tom teb no. Ces thaum Keeb pab Keeb niam Keeb txiv ua liaj ua teb tag ces lawv los mus tsev. Ces Keeb nco nco Ntxhi Mim kawg li. Ces nyob rau li hmo no Keeb thiaj li npaj zuj zeeg hais tias Keeb yuav rov qab tuaj mus tham Ntxhi Mim nyob rau tom Ntxhi Mim lawv lub zos dua, vim hais tias Keeb mus ua liaj ua teb ntev ntev hnub kawg lawm, mas Keeb nco nco Keeb tus hluas nkauj Ntxhi Mim kawg li. Ces Keeb thiaj li taug kev tuaj. Thaum Keeb tuaj mus txog tom Ntxhi Mim lawv zos ces tseem ntxov ntxov kawg nkaus li. Tej neeg ib ncig ntawm tej lawv nyuam qhuav pib noj hmo zom zaws xwb. Ces Keeb thiaj li nyob tom ntug zos tos tos ib pliag, kom lawv noj hmo tag, tej niam tej txiv lawv twb mus pw tag, ces Keeb mam li los tsa Ntxhi Mim nrog Ntxhi Mim tham. Ces ua cas nyob li hmo no Keeb tuaj hu Ntxhiav Mim ces Ntxhiav Mim kuj teb hauv tsev tuaj thiab. Ces Keeb nrog Ntxhiav Mim tham mus tham los ua cas zoo nkaus li Ntxhiav Mim nkees nkees nrog Keeb tham tas zog li. Zoo nkaus li Ntxhiav Mim cia li txawv txawv, Ntxhiav Mim tsis xav nrog Keeb tham li lawm. Ces Keeb thiaj li hais rau Ntxhiav Mim hais tias, Ntxhiav Mim, ua cas zoo nkaus li koj nkees nkees tas zog es tsis yog koj tsis zoo neej los los yog ua cas, cas zoo nkaus li koj txawv txawv kawg nkaus li lawm? Ntxhiav Mim thiaj teb rau Keeb hais tias, Tsis yog, twb yog ob peb hnub no kuv niam lawv kom kuv mus pauj pauj zog es zoo nkaus li sab sab tas zaj tas zog li, es zoo li kuv nkees nkees kawg, es kuv thiaj li zoo li no xwb. Es ua cas koj yuav mus ntev ua luaj li es koj mam li tuaj nrhiav kuv? Es kuv nim xav hais tias ntshe koj twb mus muaj dua ib tug tshiab los yog koj mus muaj dua ib tug, es nyob tav no ntuj koj mam li tuaj txog ntawm no. Keeb thiaj li hais rau Ntxhiav Mim hais tias, Ntxhiav Mim, kuv los lawm es kuv los pab kuv niam kuv txiv lawv ua liaj ua teb xwb, es kuv los yeej nco nco koj ib yam nkaus li. Tab sis mas vim yog tej liaj teb nws fab fab es thiaj li yuav tau ua kom tag, es mam li tuaj nrhiav koj. Kuv los kuv yeej nco nco koj ib yam nkaus li. Ces Ntxhiav Mim txawm hais rau Keeb hais tias, Keeb, zoo nkaus li hmo no es kuv nkees nkees, es wb tham li no lawm xwb es koj mus tsev, lwm hmo koj tuaj wb mam li tham dua. Es zoo nkaus li kuv sab sab es hmo no ntshe kuv yuav pw ntxov, tsam tag kis yuav mus liaj mus teb thiab. Ces Keeb thiab Ntxhiav Mim nkawd sib tham zoj ib pliag ntawd ces Keeb thiaj li taug kev sawv los mus tsev lawm. Ces qhov Ntxhiav Mim muab Keeb ntiab los mus tsev no mas, vim yog Ntxhiav Mim twb muaj siab rau tus hluas nraug dab ntawd lawm. Ces txog lub sij hawm no Ntxhiav Mim yeej paub tias tus hluas nraug ntawd nws yuav rov qab tuaj nrhiav Ntxhiav Mim dua, rau qhov tus hluas nraug dab ntawd mas nws tuaj mas nws tuaj lub sij hawm lig lig tas zog xwb na. Ces Ntxhiav Mim thiaj li muab Keeb ntiab los mus tsev lawm. Mas ib pliag zoj xwb Ntxhiav Mim txawm sim hnov Ntxhiav Mim tus hluas nraug dab taug kev tub tauj tom ntug zos tuaj, ces txawm rov qab tuaj nres nkaus ntawm lub phab ntsa tsev, hu kiag Ntxhiav Mim ob suab. Ces Ntxhiav Mim yeej zoo siab tas zog lauj. Mas nyob rau hmo no mas Ntxhiav Mim thiab Ntxhiav Mim tus hluas nraug dab nkawd thiaj li nyob sib tham ib hmos qaib twb qua thawj tsig. Ces nkawd twb nyob qaib twb qua, ces tus hluas nraug dab ntawd mam li rov qab sawv los mus tsev lawm. Ces Ntxhiav Mim yeej tsis paub hais tias Ntxhiav Mim twb tham tau hluas nraug dab li. Ces nyob rau li ob hmo tom qab ces Keeb rov qab tuaj nrog Ntxhiav Mim tham dua los zoo nkaus li Ntxhiav Mim yeej ua tus nkees nkees xwb tsis xav nrog Keeb hais lus li. Ces Keeb thiaj li xav hais tias ua cas kuv tus hluas nkauj nws yuav txawv ua luaj li lawm, es puas yog nws muaj dua ib tug Hmoob tshiab los yog nws tham tau ib tug hluas nraug tshiab lawm, es cas nws yuav coj txawv ua luaj li rau kuv lawm. Ces tau ib hmo tom qab Keeb thiaj li xav hauv lub siab hais tias cia Keeb mam li tuaj soj seb puas muaj ib tug hluas nraug twg tuaj tham Ntxhiav Mim, es ua cas Ntxhiav Mim yuav tsis xav nrog Keeb nyob thiab nrog Keeb hais lus li lawm. Ces nyob rau hmo tom qab ntawd Keeb thiaj li npaj ntxov ntxov Keeb thiaj li tuaj tom Ntxhiav Mim lawv lub zos. Keeb thiaj li tuaj nkaum nram Ntxhiav Mim lawv lub nyuag vaj kab tsib. Ua cas Keeb tuaj mus nkaum nrad tos tos saib saib ib nyuag chim zoj, ces ua cas Keeb tos tos twb lig lig ib nyuag chim zoj lawm. Ces ua cas Keeb mam li saib rau pem Ntxhiav Mim phab ntsa tsev pem, mas Ntxhiav Mim lawv lub nyuag vaj kab tsib mas yeej nyob kiag nram qab tse nrad xwb, ces yeej saib ntsoov mus rau pem Ntxhiav Mim lub maum kaum tsev pem. Ces Keeb saib ua cas pom ib tug niag dub txoog los puag tom txoj niag kev ntug zos tod los, los tuj tau lub tuj tau zoo nkaus li yeej tsis pom nws taug kev kiag, cia li pom zoo nkaus li nws swb los los yog hais tias ya los saum ib nta los xwb. Ces Keeb saib zoo zoo ces niag dub txoog tod cia li los nres kiag rau ntawm Ntxhiav Mim phab ntsa tsev, mas nws yeej los sawv ib tug niag ntseg ntsees dub nciab ntawd tsis mus qhov twg li. Keeb nyob nram lub nyuag vaj kab tsib saib saib tus niag dub nciab dub txoog sawv ntseg ntsees pem, ua cas tus pem zoo nkaus li yeej tsis xws li neeg li. Ces Keeb mloog mloog ua cas zoo nkaus li Keeb hnov tus niag dub txoog pem hais lus mas hais li loos li loos li loos, yeej mloog tsis tau ib los li na. Ces Keeb thiaj li ntshai, Keeb thiaj paub hais tias ub, tus no ntshe yuav tsis yog neeg lawm. Es ntshe thaum Keeb mus ntev ntev lawm es Keeb tus hluas nkauj no nws twb mus tham tau dab ntxoog lawm. tos tau ib ntus no ntxhias mis coj txawv txawv kawg los yeej vim yog hais tias muaj tej nyuag teeb meem li no lawm xwb. Ces Keeb thiaj li paub tseeb hais tias Keeb tus hluas nkauj no tej zaum nws tham tau dab poj ntxoog tej no lawm. Ces Keeb thiaj li maj mam nyas ua ruam sib khua rov qab los rau tom ntug zos no. Ces Keeb thiaj li maj nroos los mus tsev lawm thiab xwb. Ces thaum Keeb los txog tom tsev no Keeb thiaj li los xav zaj tas xav zaj tuaj. Keeb yeej tsis ntseeg hais tias Keeb tus hluas nkauj no nws yuav tham tau dab poj ntxoog li. Keeb thiaj li txiav txim siab rov qab mus nyas saib hmo thib ob seb ho yuav pom txawv txav li cas ntxiv. Ces nyob rau hmo no Keeb kuj los npaj hmo noj ntxov ntxov, Keeb kuj rov qab mus nyas xauj dua. Ces Keeb rov qab mus txog tom Ntxhias Mim lawv zos, ces Keeb rov qab mus zaum kiag nram Ntxhias Mim lawv lub vaj kab tsib zov dua. Ces thaum Ntxhias Mim lawv twb noj hmo tag ces lawv twb los nce chaw pw. Ua cas Keeb zov zov twb yuav txog ib tag hmo dua, ces aub txawm tom tom puag pem ntug zos puag tid rov qab los. Ces Keeb yeej nkaum zoo zoo saib seb yog los li cas, ces txawm rov qab pom dua ib tug niag dub txoog los puag tom ntug zos los tib tug niag qaij doj qaij dej. Ces ua cas ho los taug kev ncaj qha los rau ntawm Ntxhias Mim lawv lub tsev dua. Ces nws txawm rov qab mus nres kiag pem Ntxhias Mim lub phab ntsa tsev. Ces rov qab los nres tib tug niag ntseg ntsees dub nciab mas Keeb nyob nram no mloog mloog ces tus pem nws rov qab los hais lus li loo li loo li loo yeej tsis paub ib los dua li. Mas nyob li hmo no mas cua yeej tuaj nplawm ntwg txias zias xwb. Ces Keeb nyob nram no mloog mloog tus pem nws tham li loo li loo pem, ua cas Keeb hnov Keeb ib ce xob pes vog li. Ua cas Keeb saib mus rau pem niag dub txoog pem ua cas nws ho taug kev los puag tom ntej tom no. Ces Keeb mam li ntsia tseeb tseeb ua cas ub, yog tib tug niag dab tuag xwb lauj. Tseem ntoo raws ib lub nyuag hauv phuam ho tseem hnav cov niag zam tuag uas thaum lawv muab kho rau hnav es tseem khi khi cov niag hmab cov niag hlua rau ntawm nws lub niag cev ntawd thiab. Ces los tib tug niag plim pliaj ntsus los tom no, ces nws txawm saib saib mus rau saum lub hli ncig ncig ib nyuag teg ntawd, ces nws mam rov qab los nyob rau tom lub niag phab ntsa tsev tom no rov qab tham lus li loo li loo no rov. Mas lub sij hawm no mas tej zaum tus dab tuag no nws twb muab Ntxhias Mim mooj lawm, uas nws nrog Ntxhias Mim tham Ntxhias Mim thiaj li hnov nws hais lus zoo nkaus li tej niag hluas nraug hais lus xwb. Ces Keeb nyob nram no Keeb xauj ces nws mooj tsis tau Keeb ces Keeb hnov nws hais cov niag lus mas hnov li loo li loo li loo yeej mloog tsis tau ib los li na. Ces ua rau Keeb ntshai ces Keeb ua ruam sib qhua maj mam tig rov qab los mus ntsiag to lawm xwb. Ces thaum Keeb los dhau kiag tom ntug zos tom no mas Keeb mas dhia li dhia los mus tsev lawm xwb na. Ces nyob rau ib tag kis ntawd Keeb thiaj li paub hais tias Ntxhias Mim mas nws tham tau ib tug dab tuag ib tug dab poj ntxoog lawm. Ces nyob nyob txawm muaj ib hmos Keeb rov qab mus tham Ntxhias Mim dua. Keeb thiaj li hais rau Ntxhias Mim hais tias, Ntxhias Mim, kuv lam noog koj ib los es koj tsis txhob xav li cas. Es yav tag los lawm kuv tsis tuaj nrhiav koj, es koj ho puas muaj ib tug Hmoob los yog ib tug hluas nraug twg tuaj nrog koj nyob thiab nrog koj tham lus thiab? Mas Ntxhias Mim yeej tsis kam qhia hais tias Ntxhias Mim tau nrog ib tug hluas nraug tham li. Ntxhias Mim yeej hais rau Keeb hais tias yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj nrog Ntxhias Mim tham. Ces Keeb noog noog Ntxhias Mim ces Ntxhias Mim tsis kam qhia Keeb. Ces Keeb thiaj li hais rau Ntxhias Mim hais tias, Ntxhias Mim, kuv lam hais ib los rau koj xwb. Ua cas tau ob hnub ob hmos dhau los no es kuv tuaj nyob nram nej lub nyuag vaj kab tsib nrad, xauj xauj zov zov seb puas muaj ib tug Hmoob tuaj tham koj no. Ua cas kuv twb nyob nyob txog ib tag hmo dua, ces kuv txawm pom ib tug niag dub txoog los puag tom ntug zos los, ces zoo nkaus li nws yeej tsis taug kev li, zoo nkaus li nws cia li swb los xwb es cia li los nres rau ntawm koj phab ntsa tsev li no lawm. Es no kuv lam hais rau koj xwb, es yog hais tias ho muaj ib tug Hmoob los yog ib tug hluas nraug twg tuaj nrog koj nyob, es koj tsis ntseeg kuv los koj ho lam xauj seb nws ho yog dab tsi tiag. Es kuv tuaj hais li no rau koj xwb, es kuv rov qab mus tsev lawm. Es yog hnub twg koj tsis txhob sab sab lawm es kuv mam rov qab tuaj nrog koj nyob thiab nrog koj hais lus dua. Ces nyob li hmo no Keeb tuaj nrog Ntxhias Mis tham tham zoj ib nyuag chim xwb, Keeb kuj rov qab los mus tsev. Ces thaum Keeb los mus tsev, Keeb rov qab los txog rau tim lub nyuag roob nqeeb tim no, ua cas tuaj kiag ib nyuag nthwv cua nrov voog ntawm Keeb xub ntiag. Keeb hnov mas ntuj, ua cas tsw lwj tsw nyoos ntxiag xwb lauj. Ces Keeb los kiag me ntsis tom ntej no ua cas hnov ib lub niag suab mas txawv tsis txawv li, zoo nkaus lub niag suab uas thaum ib tug neeg nws yuav tuag es nws ntsaj tib lub niag suab zoo li no nws. Ces thaum Keeb hnov dheev xwb ces ntuj, cas ib ce xob vog ho pob qa kaw sawv zom zaws, zoo nkaus li yuav txhav li, taug kev yuav luag tsis taus li. Ces Keeb thiaj li taug kev maj nroos los tom ntej no ua cas zoo nkaus li hnov ib lub niag suab mas taug kev lawv qab nraim Keeb pob tw thiab lauj. Ces dhau ntawd ces Keeb thiaj li khiav tig toog tig toog no lawm lauj. Zoo nkaus li lub niag suab nrad mas zoo nkaus li khiav tig toog tig toog lawv Keeb qab thiab lauj. Mas Keeb khiav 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 mas phoom cov niag ntsis nqeeb mas co qe txoog, cov niag ntsis nqeeb mas hlais Keeb ob sab npab los Keeb twb tsis nco qab hnov mob li lauj. Ces Keeb thiaj li dhia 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 los txog rau tom tsev no ces ntshai heev lauj, tsis tau luag li lauj. Ces Keeb thiaj li los piav qhia rau Keeb niam Keeb txiv tag, ces Keeb thiaj li los mus pw lawm. Ces tag kis ntawd ces Keeb thiaj li mam saib Keeb tej me caj npab no na ua cas nqeeb mas hlais mas ntuag tsheej kab, kos tsheej kab los Keeb yeej tsis hnov mob li nag hmo ntawd na. Tag kis no ces mam li hnov mob xwb lauj. Ces txij kiag li hmo ntawd los ces Keeb thiaj li tsis tau luag mus nrog Ntxhias Mis nyob li lawm. Ces Keeb yeej xav hais tias tus hluas nkauj no ces nws twb tham tau dab poj ntxoog lawm thiab ces ntshe yuav ua ib siab es tsis mus nrhiav tsis mus tham ntxiv li lawm lauj. Ces Keeb cia li los nyob tsis mus nrhiav Ntxhias Mis li lawm na. Ces tau ob peb hmo tom qab ces Ntxhias Mis thiaj li muab Keeb cov lus uas Keeb hais tag rau Ntxhias Mis ntawd coj los xav xav. Ces muaj ib hmo Ntxhias Mis pw, Ntxhias Mis thiaj li tos tos txog twb yuav ib tag hmo dua, ces tus hluas nraug ntawd rov qab los no ntag lauj. Ces txawm los hu Ntxhias Mis ntawm lub me maum kaum tsev lub phab ntsa tsev ntawd. Ces Ntxhias Mis thiaj li sawv los nrog nws hais lus, ces nkawd thiaj li sib tham sib tham ib nyuag pliag. Ces Ntxhias Mis tham ces Ntxhias Mis thiaj li xav hais tias, Ab, ces kuv sim xauj kiag seb nws ho yog neeg los yog dab li Keeb hais rau kuv. Ces Ntxhias Mis thiaj li txiav txim siab xauj kiag seb nws yog dab tsi tiag no. Ces thaum Ntxhias Mis teb lus rau nws tag ces tus dab nraud nws tseem hais lus rau Ntxhias Mis ces Ntxhias Mis xauj mus na has, hmo ntawd ces qaim hli nrig thiab ces Ntxhias Mis xauj mus lauj, ua cas tus niag hais lus nraud mas tsis yog ib tug hluas nraug ho yog ib tug niag dab tsi, ib tug niag dab tuag xwb lauj. Tib tug niag dub nciab xiav lus ho hais lus rau Ntxhias Mis mas ntuj, zoo nkaus li pom nws lub niag pob tsaig mas ib nyuag co ib nyuag co xwb mas ntuj, tib tug niag uas lwj lwj xiav lus zoo nkaus li ob lub niag qhov muag mas twb sau tag ho, zoo nkaus li lub niag taub ntswg mas twb lwj tas ib sab. Tib tug niag dab tuag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li lauj. Ces nyob li thaum Ntxhias Mis pom tag li ntawd ces Ntxhias Mis thiaj li ua txuj hais tias kom tus hluas nraug dab ntawd mus tsev, es Ntxhias Mis sab sab Ntxhias Mis yuav pw lawm. Ntxhias Mis lam hais li no xwb mas Ntxhias Mis mas ntshai tsis ntshai, ntshai twj ywm rau hauv nruab siab mas. Ua yus zaum no ces yus paub hais tias yus tham tau dab poj ntxoog lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj zaum no. Ces nyob rau hmo ntawd ces tus dab poj ntxoog thiaj li tau taug kev nyuj nyos tub tauj tub tauj mus rau tom ntug zos ces mus ploj puag tod lawm. Ces tag kis ntawd ces Ntxhias Mis sawv los ces Ntxhias Mis ntshai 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 ces Ntxhias Mis ib siab xav hais tias yuav qhia rau niam thiab txiv no los ua cas ntshai tsam niam thiab txiv nkawd yuav cem thiab. Ces Ntxhias Mim cia li muab npog cia tsis qhia rau niam thiab txiv lauj. Ces nyob tag kis ntawd ces Ntxhias Mim niam thiab txiv thiaj tau hais kom Ntxhias Mim thiab Npauj nkawd taug kev mus rau puag pem teb es mus txiav ob peb tug nyuag kav tsawb coj los pub qaib pub Ces Ntxhias Mim thiab Npauj nkawd thiaj li tau taug kev mus rau puag pem teb ces thaum nkawd mus txiav txiav kav tsawb ces twb yuav puv lub kawm. Ces nkawd tab tom yuav muab cov nyuag kav tsawb ntawd ntim ntim rau hauv lub kawm ces txawm hnov kiag ib lub niag suab hluas nraug hu kiag Ntxhias Mim lub niag npe hais tias, Ntxhias Mim. Ces ua cas thaum ntawd ces Ntxhias Mim hnov zoo nkaus li leej twg hu Ntxhias Mim ces Ntxhias Mim thiaj noog Ntxhias Mim tus niam hluas Npauj hais tias, Ua li Npauj puas hnov dab tsi? Ces thaum Npauj thiaj li teb rau Ntxhias Mim hais tias, Kuv tsis hnov dab tsi es yog ua li cas es muaj dab tsi? Ces Ntxhias Mim thiaj li xav hais tias ntshe tej zaum yog Ntxhias Mim sab ntsej hnov xwb. Ntxhias Mim kuj tsis xav dab tsi ntau ces nkawd ib niam laus niam hluas txawm muab cov nyuag kav tsawb coj los ntim puv hauv lub nyuag kawm ces nkawd ob leeg thiaj li taug kev rov qab los mus tsev lawm. Ces thaum nkawd los txog tsev nyob rau hmo ntawd Ntxhias Mim thiab Npauj nkawd rov qab pw, mas cas zoo nkaus li Npauj niam pw tsaug tsaug zog kawg nkaus li. Ces Ntxhias Mim ces thaum nws paub hais tias nws tham tau dab poj ntxoog lawm ces nws yeej ntshai ntshai kawg nkaus li na. Ces nyob rau hmo ntawd ces nws yeej kauv pam pw, nws yeej xav hais tias nyob tsam nyob rau hmo no ces tsam ib pliag nyuag hluas nraug dab poj ntxoog ntawd yuav rov qab los hu Ntxhias Mim los tsa Ntxhias Mim dua thiab no lauj. Ces Ntxhias Mim yeej xav rug rwg hauv nruab siab ces Ntxhias Mim pw ces kauv pam pw cas pw tsis tsaug zog li lauj, pheej pw mloog mloog ib nyuag chim zoj ua cas txawm hnov aub tom tom puag tom tej ntug zos los ntag lauj. Ces ua cas txawm los nyuj nyo nyuj nyo txawm rov qab los nres kiag ntawm Ntxhias Mim lub nyuag phab ntsa tsev ces txawm rov qab los hu Ntxhias Mim dua lauj. Ces nws los hu hu Ntxhias Mim ob peb suab ces Ntxhias Mim ntshai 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 ces Ntxhias Mim tsis kam teb li lauj nyob rau hmo no. Ces nws hu hu ob peb suab ntev loo tsis hnov Ntxhias Mim teb ces nws txawm hais rau ntawm lub phab ntsa tsev hais tias, Ntxhias Mim, kuv yeej paub hais tias koj nyob hauv ko kawg, tab sis ntshe koj tsis kam teb kuv xwb. Es yog hais tias hmo no koj tsis kam teb kuv ces kuv rov qab mus tsev lawm. Ces Ntxhias Mim mloog mloog twj ywm tsis kam nti tsis hais ib lo lus li lauj. Ces mloog mloog ces tus hluas nraug dab tuag sab nraud txawm sawv taug kev nyuj nyo tub tauj tub tauj no rov qab mus rau puag tod ntug zos lawm. Ces Ntxhias Mim paub hais tias zaum no yuav ua cas lauj, tham tau niag dab poj ntxoog ntawd lawm thiab, xyov yuav qhia rau niam thiab txiv los tsis qhia li lauj. Ces Ntxhias Mim txawm npog npog cia rau hauv Ntxhias Mim nruab siab ces tau ob peb hmo tom qab ces yeej hnov tus dab tuag ntawd los hu Ntxhias Mim tau ob peb nyuag hmo li os. Ces Ntxhias Mim yeej tsis kam yuav teb tus dab ntawd ib lo lus li ces thaum ntshe tus dab poj ntxoog ntawd nws paub hais tias ntshe Ntxhias Mim paub hais tias nws yog dab poj ntxoog es nws los tsa tsa Ntxhias Mim es Ntxhias Mim thiaj li yuav tsis kam nrog nws hais lus lawm. Ces twb nyob tau ib nyuag ntu tom qab ces txawm tsis hnov tus dab poj ntxoog no los hu Ntxhias Mim lawm. Ces muaj ib hnub ces Ntxhias Mim txawm cia li zoo nkaus li kiv kiv taub hau ces nkees zuj zus zoo nkaus li tsis xav noj mov ces da saum txaj lawm xwb lauj. Txawm muaj ib tag kis ces Ntxhias Mim niam thiaj li los tsa Ntxhias Mim hais tias kom sawv los mus ua tshais es yuav maj mus pub qaib pub npua thiab. Ua cas Ntxhias Mim niam los tsa tsa Ntxhias Mim, Ntxhias Mim tsis teb ces Ntxhias Mim niam thiaj li nkag kiag los rau hauv txaj ces ua cas saib tus ntxhais ces zoo nkaus li tus ntxhais tsis zoo neej lauj. Ces tus ntxhais pw tib tug niag daj daj ntseg rau hauv, zoo nkaus li tus ntxhais tsis zoo neej ces Ntxhias Mim niam thiaj li los noog hais tias, Me ntxhais, koj mob qhov twg? Koj tsis xis neej li cas, cas koj tsis qhia rau kuv ua niam ntawm no es kuv thiaj li paub nrhiav tshuaj rau koj, Es koj twb mob tau pes tsawg hnub pes tsawg hmo no lawm es koj tsis qhia rau koj niam thiab koj txiv paub li? Ces Ntxhiav Mim thiaj li hais rau Ntxhiav Mim niam hais tias, Niam, kuv twb tsis tau zoo neej no tau ob peb nyuag hnub no lawm, es kuv xav hais tias yuav qhia rau neb no los ntshai tsam neb muaj muaj qab muaj num es neb ho nyuaj nyuaj siab es kuv thiaj li tsis tau qhia rau koj xwb. Ces thaum nyob tau ob peb nyuag hnub tom qab ces ua cas zoo nkaus li Ntxhiav Mim mloog Ntxhiav Mim tus mob ces zoo nkaus li loj zuj zus tuaj xwb lauj. Mas Ntxhiav Mim yeej pw rawv hauv txaj xwb, zoo nkaus li cia li yuav qaug txaj li lawm. Ces Ntxhiav Mim pw pw hauv txaj ces zoo nkaus li cia li daj ntseg zuj zus ho noj tsis tau ib lub mov li ces niam thiab txiv nkawd los xauj ces, o, nkawd nyuaj siab lauj. Nkawd thiaj li xav hais tias ua cas wb tus ntxhais no nws mob es yuav yuag zuj zus ho daj ntseg zuj zus li lawm, es ntshe tsis yog tus ntxhais no nws mus poob plig lawm los yog muaj dab tsi ua rau nws ntshai es nws poob plig nws thiaj li yuav los zoo li no lawm. Ces niam thiab txiv nkawd thiaj li mus caum neeb caum yaig ua neeb ua yaig rau lauj. Ces thaum tus txiv neeb no nws tuaj ua ib thaj neeb saib tag ces nws thiaj li hais rau niam thiab txiv hais tias, Neb tus ntxhais no mas tej zaum nws poob plig los yog hais tias nws muaj ib yam dab tsi los ua rau nws lawm. Xws li ib yam li tus txiv neeb no ua neeb saib tag mas zoo nkaus li tus ntxhais no nws mus thab raug dab tsi, raug dab raug tsuag li cas los yog hais tias nws mus tham tau dab poj ntxoog los yog li cas, sim muab tus ntxhais coj los noog seb ho puas muaj li tus txiv neeb no hais thiab. Ces thaum niam thiab txiv thiaj li noog tus ntxhais ces tus ntxhais thiaj li teb rau niam thiab txiv hais tias, twb yog ib nyuag ntu ntawd ces tus ntxhais no nws txawm tham tau ib tug hluas nraug. Ces tus hluas nraug ntawd tuaj tham tham nws txhua txhua hmo ces txawm muaj ib hmo ces nws txawm xauj seb tus hluas nraug nraud nws yog dab los yog neeg. Ces ua cas Ntxhiav Mim thiaj li xauj ces tus niag sab nraud ces yog ib tug niag dab poj ntxoog xwb. Ces ua rau Ntxhiav Mim ntshai ntshai ces Ntxhiav Mim thiaj li los mob thiaj li los zoo li no lawm. Es kuv twb xav hais tias kuv yuav qhia rau neb ua niam ua txiv paub no los kuv ntshai tsam ib pliag neb ho cem kuv thiab no ces kuv thiaj li ua twj ywm es tsis qhia rau neb xwb. Ces niam thiab txiv thiaj li cem cem tus ntxhais hais tias ua cas yuav tsis ua zoo saib es yuav mus tham tau dab poj ntxoog li no es yuav ua li cas. Ces thiaj kom tus txiv neeb ua neeb kho, ces tus txiv neeb thiaj li ua neeb qua thiab ua neeb kho muab kem kem rau thiab. Ces tus txiv neeb thiaj li xuab tau ob peb txoj niag hlua coj los rau Ntxhiav Mim coj ntawm caj dab thiab ntawm ko taw, thiab kom Ntxhiav Mim caiv li 10 hnub tej no mas thiaj li yuav tawm tau sab nraum zoov. Ces tau ob peb nyuag hmo tom qab xwb ces Ntxhiav Mim pw ces tus dab poj ntxoog no ces thaum nws los ces aub yeej tom tom heev heev puag tom ntug zos los lauj. Mas nws yeej los hu Ntxhiav Mim txhua txhua hmo thaum yav ib tag hmo ntawd. Ces tus dab poj ntxoog no nws pheej los ua ua li no tau ib nyuag ntu tom qab no ces Ntxhiav Mim txawm mob hnyav zuj zus li lawm lauj. Ces Ntxhiav Mim txawm pom ub pom no zoo nkaus li cov neeg uas raug dab es nyob nyob ib pliag ces pheej hais tias nws los ntawd lawm, nws los pem lawm, nws nyob tod no ces tej niam tej txiv lawv zov zov Ntxhiav Mim ces ua rau lawv tsis pom qab ua li cas tag ces Ntxhiav Mim cia li ua ib tug neeg tsis meej pem li lawm. Nyob rau yav tsaus ntuj ces sawv daws yeej tuaj zov Ntxhiav Mim ces ua cas nyob nyob pw pw ib pliag ces Ntxhiav Mim quaj qw kom lawv pab lauj. Niag dab poj ntxoog los tod lawm yuav los coj Ntxhiav Mim li. Ces yeej los khawm tej niam tej txiv cuag cas cuag yuav muaj ib tug los rub nws mus li lauj. Ces cov txawj ua khawv koob los yeej tuaj ua khawv koob kem dab qua dab rau Ntxhiav Mim los cas zoo nkaus li yeej tsis ua hauj lwm li lauj. Ces Ntxhiav Mim cia li si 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 tau ib nyuag ntu ces cia li yuag yuag tho tho muag, noj tsis tau ib lub mov li lawm ces cov laus lawv yeej tag kev cia siab yeej kho kho kawg siab li lawm. Ces lawv yeej xav hais tias tag hnub twg ces kawg rau hnub ntawd lawm xwb, ua cas yuav tsis txim txiaj es yuav mus thab tau dab poj ntxoog li no es kho npaum cas los zoo nkaus li tsis zoo li es yog yuav ua li cas lauj. Ces Ntxhias Mim yeej mob mob hnyav hnyav li no tau ib nyuag ntu tom qab no ces nyob rau hmo no ces aub txawm tom tom thoob zej thoob zos li ces ua cas cov niam cov txiv zov zov Ntxhias Mim txog ib tag hmo dua ntawd ces Ntxhias Mim cia li heev heev li lawm lauj, ua pa hlob pa yau zoo nkaus li ua pa tsis nto li ces Ntxhias Mim hais rau Ntxhias Mim niam hais tias, Pab kuv os kuv niam, pab kuv os, kuv yeej tsis tau xav tuag li es lawv yuav los coj kuv mus li lawm os. Es lawv los nyob rau pem qaum tsev pem lawv tos tos lawv los hu hu kuv kawg li. Es ntshe kuv yuav tsis zoo es kuv yuav nrog lawv mus es nej nyob ces nej sib sib hlub os mog kuv niam. Ces aub tom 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 puag sab nraum zoov puag nram qab tsib taug tej nrad ces aub yeej tom heev tiag tiag li. Ces tej niam tej txiv lawv zov hauv tsev hauv ces lawv yeej nthe tus nthe li cas los muaj ho. Muaj ib tug niag hlob ces txawm cem li ub li no ho tuaj npaim ub npaim no ces nphoo npoov pias thoob vaj thoob tsev pig pig paug poog ces yeej cig plaws cig plaws rau hauv tej hauv tsev hauv ces nphoo npoov pias li ntawd tag nrho xwb ces Ntxhias Mim heev heev kawg li lauj zaum no. Ntxhias Mim cia li ua pa yau zuj zus zau zuj zus ces cia li tuag lawm lauj. Ces tej niam tej txiv lawv yeej quaj quaj kawg nkaus, quaj quaj hu hu mob mob siab kawg nkaus li los kawg tus ntxhais tuag lawm tiag tiag ces ua tsis tau li cas ces thiaj li muab tus ntxhais coj los tu zam hnav zam coj los ua dab ua qhua lauj. Ces nyob rau hmo ntawd ces lawv muab tus ntxhais coj los tu zam tag ces txawm kom ob tug niag kwv tij lawv mus ev nruas, mus caum txiv qeej txiv nruas txiv taw kev tuaj lauj. Ces thaum cov txiv qeej txiv nruas txiv taw kev lawv tuaj txog tag ces tus txiv taw kev nws thiaj li los muab kiag daim ntaub coj mus ntxuav kiag tus tuag hauv lub niag ntsej muag tas ces nws thiaj li los taw kev rau tus tuag hauv ces ua cas nws taw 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 kev rau tus tuag ces tus tuag twb qi qi muag, ua cas nws taw taw kev ib teg ces tus tuag cia li rua kiag qhov muag lauj. Ces ua rau tus txiv taw kev ceeb ib plhaw loj tsis loj ces tus txiv taw kev sawv tsees dhia kiag ib nyuag plhaw li ib ruam tom ntej no ces thaum tus txiv yeej nyob ntawd thiab ces tus leej txiv thiaj li cem cem thiaj li yws yws rau tus tuag tus ntxhais ntawd hais tias, Me ntxhais, koj tuag tiag los yog koj tuag dag? Yog koj tuag dag no koj txawm sawv kiag los, ho yog koj tuag tiag lawm ces koj txawm mus zoo zoo es tsis txhob ua li ko, ua rau txaj txaj qhov muag li. Ces tus txiv cem tus ntxhais no ob peb nyuag lo no tag ces zoo nkaus li tus tuag ntawd nws txawm qi nws lub qhov muag zuj zus ces rov qab qi muag twj ywm lawm. Ces thiaj li thov tus txiv taw kev no kom kav tsij rov qab taw kev mus dua, es mam li muab ib khub qaib thiab ib lub qe coj los hu tus txiv taw kev no plig no na. Ces tus txiv taw kev no ua tsis tau li cas ces nws thiaj li rov qab los pib nws txoj hauj lwm dua ces nws thiaj li rov qab los taw kev dua mus lauj. Mas rov qab los tham txog ntawm ob tug niag kwv tij uas mus qiv nruas no. Ces thaum nkawd mus qiv nruas tau ces nkawd mus muab lub nruas ntaus teeg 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 no ntaus taug kev los. Ces cas nkawd los txog rau ntawm ib nyuag tog kev uas muaj ib nyuag koog zoov ntxoov ntxoov. Ces txoj kev taug los ces txawm ua lub niag dawm nce toj kiag li no rov qab nqis hav. Ces thaum nkawd los txog rau ntawm qhov nce toj ntawd ces ua cas tus niag ev nruas mas hnov mas zoo nkaus li lub niag nruas saud mas cas hnyav tsis hnyav li lawm lauj. Ces tus lawv qab ntaus lub nruas ces thiaj li noog tus ev nruas tias kom ceev me ntsis, ces tus ev nruas thiaj li hais tias cas zoo nkaus li dab tsi nyob saud cas nkaus li yuav hnyav ua luaj li lawm es nws yeej nce tsis tau toj li lawm, sab nws dhau lawm. Ces tus niag ntaus nruas nrad ces ib ce xob vog ho yeej ntshai tas zog li lauj. Ces nws thiaj li tias kom kav tsij mus, kav tsij ua tiag mus. Ces nws thiaj li thawb tas zog tus ntawd pob tw kom mus taus me ntsis ces nkawd nce plav toj ntawd ces sab tsis sab li lauj. Ces thaum nkawd los nce dhau kiag lub niag dawm ntawd los tom ntej no cas hnov ib lub niag suab poj niam mas quaj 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 puag pem qaum kev tuaj mas nkawd mas ntshai tsis ntshai li, lub niag suab poj niam mas quaj tib tug niag txias siab tsawv ho txaus ntshai tsawv pem mas. Thaum ntawd ob tug ntawd los txog ntawd ces tus ntaus nruas nram qab ces yeej tsis tau luag li, tshuav khiav los ua ntej lawm xwb. Tab sis mas ob leeg lawm ces ua txiv neej yawg lub siab tawv qhawv ces taug kev los yam uas tsis hnov dab tsi li nawb. Ces nkawd mus qiv nruas los txog tom yim Hmoob es ua dab ua qhua ntawd ces ob tug mas ntshai tsis ntshai lauj, xav hais tias yuav muab tham qhia rau sawv daws mloog thiab no los tsam ib pliag sawv daws ho ceeb ho ntshai thiab ces tsis muaj leej twg kam ua tej nyuag hauj lwm ntawd mus ces lawv ob niag thiaj li ua twj ywm xwb. Mas nyob rau hnub uas lawv ua dab ua qhua lawv yuav thau tus niag ntxhais ntawd coj los tawm nra coj los tswm tshav ces, ua yuj, tus niag ntxhais ntawd mas lwj tsis lwj li ho. Kua lwj mas yeej nrog kua zig hauv tsev ces lawv yeej nphoo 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 tshauv, nphoo tshauv mas tas ntau tsis ntau ywg tej niag kua lwj ntawd. Mas tus ntxhais ntawd mas tib tug niag phem phem mas zoo nkaus li tus nplaig mas twb tawm ntev li ib do, tib tug niag xiav lus ho, tseem hnav tib ce niag zam tuag thiab mas pw rau pem tus nees mas ntuj, txaus ntshai tsis txaus ntshai. Ces hnub ntawd lawv thiaj muab nws coj los tawm nra tag ces lawv thiaj muab nws ev coj mus pov tseg rau puag pem lub niag roob toj ntxas nyob rau puag pem roob puag pem ub pem lawm. Ces thaum lawv twb coj tus ntxhais no coj mus pov tseg tag ces lawv los txog vaj txog tsev. Ces nyob rau hmo ntawd ces txawm zov hmo ib ob nyuag hmo tej, ces hmo thib ib ntawd ces kuj tsis hnov muaj dab tsi thiab. Mas tej kwv tij neej tsa lawv yeej tuaj pab cov niam cov txiv zov hmo nyob rau ib ob hmo ntawd. Ces nyob rau hmo thib peb ces tej kwv tij neej tsa lawv zov zov tau ib ob hmo lawm ces sab sab lawv ces lawv tsis tuaj lawm thiab na. Ib co ces tuaj ho ib co ces tsis tuaj lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces lawv zov hmo lawv tsis tshua coob lawm ces ua cas hmo ntawd ces aub tom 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 thoob zej thoob zos li lauj. Aub yeej tom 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 rau nram qab zog mus rau pem hauv zos. Lawv twb zov hmo txog ib tag hmo dua ntawd lawm, ces tej niag laus ces lawv yeej zaum haus yeeb ho pw haus yeeb ntawm tej nyuag ntawd tham pem ho ib co niag ces zaum nram niag cub tawg nram no sib tham pem mas tus tham muaj zaj li cas los tham li nawb. Ces txawm muaj ib tug hluas nws txawm dim dim zis ces nws tseem tawm mus tso zis rau sab pem qaum tsev sab pem. Ces hmo ntawd aub yeej tom tom li ces ua cas nws mus tso zis rau pem qaum tsev pem, nws saib rau tom qhov niag laj kab tod ua cas pom ib niag dab tsi sawv ntseg ntsees tod zoo nkaus li ib tug niag poj niam plaub hau ntev ntev. Ua cas nws saib saib tus tod cas zoo nkaus li sawv ntseg ntsees yeej tsis nti li. Nws mam li saib tseeb tseeb na has ntuj, ua cas yog ib tug niag poj ntxoog dab tuag mas zoo nkaus li tus ntxhais tuag ntawd kiag lauj. Ua rau tus hluas ntawd mas ntshai tsis ntshai mas nws cia li txiav zis tu nrho ces khiav ceev tsis ceev nkag nplho hauv tsev lauj. Ces nws khiav ua ntsej muag tuag tag los rau hauv cov niag nyob hauv tsev ces lawv thiaj nug tias ua cas. Ces nws thiaj tias nws mus tso zis sab nraud cas nws ho pom niag tuag niag ntxhais tuag ntawd rov qab los sawv tib tug niag ntseg ntsees sab nraud. Ces cov niag laus lawv ces muab nws cem cem tias twb loj loj lawm ua cas yuav mus ras paus yuav mus txawj dag ua luaj li. Nim muaj ib tug neeg tuag es tuag lawm es nim sawv rov qab los. Ces nws thiaj kom lawv tawm mus saib ces lawv tawm zom zaws tuaj mus saib ces ua cas tsis pom nyob qhov twg li. ntsia mus rau qhov twg cas pawv tsis pom li lawm. Ces lawv thiaj muab niag hlua ntawd yws yws cem cem hais tias ua ntsuv dag heev. Lawv rov qab los nyob rau hauv tsev no tag, nyob nyob ib nyuag pliag txawm muaj ib tug niag laus ho haus yeeb ntawd dim dim zis ces nws txawm rov qab mus tso zis. Ces nws txawm tawm kiag mus sab nraud ces saib kiag rau mus puag tom ncaj qha txoj niag kev tod ua cas pom tib tug niag dub nciab xiav lus sawv rau tod thiab lauj. Ces tus yawg laus laus no ces ntshai tsis ntshai no tsis mus tso zis li, teg tig loo rov qab los nkag hauv tsev lawm xwb ces nws los ua twj ywm tsis qhia leej twg li ces los nyob zaum twj ywm hauv tsev xwb tsis kav tawm mus sab nraud li lawm na. Ces dhau hmo ntawd mus ces ob peb hmo tom qab ces ua cas lawv lub zej lub zos ntawd mas aub tom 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 kawg nkaus li lauj. Ces tej niam tej txiv lawv pw ntuj teb ntuj tag hmo mas zoo nkaus li yeej hnov niag ntxhais uas yog niag tuag ntawd yeej los quaj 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 ncig lub niag tsev ntawd mas quaj tib tug niag txiv txiv siab txaus ntshai li txaus ntshai mas tej niam tej txiv thiab lawv tsev neeg ntawd ces yeej hnov tus niag ntxhais ntawd los quaj quaj li ntawd. Ces thaum twb yuav puv tsug, tus leej niam thiab leej txiv nkawd thiaj li xav hais tias, ab, yuav muab tus ntxhais tso plig mus es ua tsuag tej niag hauj lwm no kom tiav kom tag es kom txhob nyuaj nyuaj siab, es yuav rawm maj mus ua qav ua num mus liaj mus teb thiab lauj. Ces thaum lawv muab tus ntxhais no tso plig ces lawv mus tos plig puag pem ntxa cas ua cas lub niag ntxa mas tib lub niag zoo nkaus li dab tsi twb los muab nws hlib mas lub niag ntxa mas tib pawg av mas khoob ib lub niag qhov mas zoo nkaus li dab tsi twb los muab hlib mus dua los yog tias tus tuag hauv nws twb sawv khiav lawm lauj. Ces txij li hnub lawv tso tus ntxhais no plig tag ces leej niam thiab leej txiv thiaj li ua ib siab hlo tsis nco tsis seev txog tus ntxhais ntawd li lawm na. Ces tau ib nyuag ntu tom qab no ces mam li nrov mus txog rau tom tus hluas nraug uas Keeb no thaum nws tuaj tham tham tus ntxhais Ntxhiav Mim no. Ces Keeb mam li hnov hais tias tus ntxhais Ntxhiav Mim no nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces Keeb thiaj li xav hais tias, ub, ntshe thaum Keeb mus tham tham es tus ntxhais no nws tham tau dab poj ntxoog es nws thiaj tau tag lub neej txoj sia zoo li no lawm. Mas ib ntu ntawd mas Keeb mas yeej ntshai tas zog li. Thaum Keeb mus tham tham nkawd txoj kev nkauj kev nraug yeej zoo zoo kawg li thiab. Mas Keeb cav ntshai tsam ib pliag tus hluas nkauj no tuag ua dab ua ntxoog los nrhiav Keeb thiab lauj. Ces Keeb thiaj li muab tham rau Keeb niam Keeb txiv mloog tag ces Keeb yeej ntshai ntshai ces Keeb niam Keeb txiv saib ua cas zoo nkaus li tus tub no yeej ntshai ntshai kawg thiab ces cia ua ib thaj neeb quas thiab muab tus tub no hloov ib lub npe tshiab lauj. Ces Keeb niam Keeb txiv thiaj li nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb quas ua neeb kho Keeb, muab Keeb hloov ib lub npe hu ua Hawj Pov no ces Keeb kuj nyob nyob tom qab no Keeb kuj tsis muaj mob muaj nkeeg, kuj tsis pom tus ntxhais no ua dab ua ntxoog los nrhiav Keeb. Ces Keeb thiaj li los yuav poj niam los muaj me tub me nyuam rau tom qab no. Keeb kuj ua neej nyob tsis muaj mob muaj nkeeg, vim yog thaum Keeb thiab Ntxhiav Mim nkawd sib tham, nkawd tsis tau muaj ib qho puav pheej dab tsi sib cog cia. Mas tus me ntxhais Ntxhiav Mim no nws tuag ua dab ua ntxoog nws thiaj li tsis los nrhiav los thuv txog Keeb lawm. Ces Keeb niam Keeb txiv lawv thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi txhawj xeeb txog Keeb lawm. Mas nyob li yav thaud mas tej niag laus no lawv ua nkauj ua nraug ces lawv mus tham hluas nkauj thiab hluas nkauj tham hluas nraug ces yeej yog tham ntawm lub niag qhov tsev xwb ces tej laus thaum ub lawv thiaj li tham tham tau dab tau ntxoog na. Ces nyob li zaj no kuv muab coj los tham xaus cia li no rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb. Es nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yog nej mloog tag lawm los thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj ua